Tag kis tuaj li ne. Tib co mas kwv nkaus xwb na, cov tab tom nto plawg hluas muaj muaj zog xwb na. Nto plawg hluas xwb na. Txog nqa me peb yawm xwb ces me ua xwb. Peb yawm xwb, peb mus cov saum toj lawm xwb. Tau cov seb, ho ib yawm, ib seeb ib tog los ib seeb xwb mas nyom. Muab pab peb seeb no pob, ai lam kuaib kom dhau tom sab pob. Pob, muab peb seeb rov hnab rwg kom kuaib txug tom sab xwb txawm loj yog. Muab tus no ne, pab kav yob yav peb peb seeb kom rwg tom sab. Cov poj niam lawv ib seem, cov txiv neej ib seem li xwb na. Npaj huam loj ib yam yam lawm xwb. Xam mas cov pug rwg hnyav los tau, cov pug tsis kam rwg hnyav mas cov yawg rwg hnyav xwb na. Koj nchuav los thaub. Ua yus thaub no. Ua cas es tsis tuaj qas zoo ces xyaa nyuag hab ni thaub. Ub, tuaj los. Kuv seev kom tuaj ntim tuaj nram koj ne. Me kwv paav tshuav npaum twg kuv mam rwg tuaj nraav xwb ntus. Ob nyuag hluav lawm. Ob nyuag hluav tuaj su pov khawv yog ntaus maiv tuaj rov tuaj txug. Qhauv tej pluav tej koj thiab os. Yog koj tes tau taag koj pov. Ntaus poj niam pov. Qhauv tshiab. Muab kuv seev pab nrov nyuag. Dib tshaj plaws no.